cái ni Mizote hi lung leng thei em mai le zai ngai na tak kan ni a pathian biak ina kan zaya a hu ho va zai khom le pathian phak ho po hi nuam kan ti hle hlom ani tin khohar lusun te kanin nem nan po van lam ngai na hla sa in kan zai dep thina hei hi kanin nem na le kan ti than dan ani tlatawangin kan nuna hian a bet tlat maya thil thatak ani in ban san mai chi po ani lawang man lai tang to in zai le hla hian Mizote nun alo luat ne to thina lal oi thang pa te hun lai tanga an hla te po hian a hria thei treu mai in ngai zon na emo in phwa el na emo in fak na emo in nun chung an he dan sei tur tam tak a oma chu a then han tar lang ta ila kum sang kha zakwa pali vel dai to a khan oi thang pa te po hi mangai na an lo luang liam na sa be hle to a ai zo le lung lei in kalpo na tur lam lian an siala mau buang tlangwal te po chu ta chuan anin lo ve thina heta hian mara oi thang pa tia kan chat lar ta po hi atel ve thina an na hau tak mawangin zan tam ni tam an thang bo atul si an lunga leng thei em maya an ni chu sei lo kho chung lama an kalsan an nula rim thin te lung po aleng hle ani leng len ara han khwang chaya zan danga chuan an in leng tur tlangwal pen thom ari a kai tren sum hun aron ri thapa lim takin nula vok chu chum le lakai ri min hun an mang thina hetia an thang bo ta ka chuan chu tiang thom chu hria tur om ta hek lo le are hian are thlok maya mara bial no lal to pui chuan alung len ja chu Hla-In a han au chwa pui ta phong maya ok pan lem roi la chung tur ni Thinlungah kham ngai lung runan trum kong sa yang asa te ti in he hla maran han hria chuan ka hmangai che a ka va han ngai tak che em ti tel lo ma se a Thinlung an em a ha nen lung len nen twar har hi a han ti em khopa heti han hlai na han chang let ve a siding phun thuyang wan ni len chu lal hniang in nen kham sang hnuaya chhun ni kan toy si lo ve a han ti ve ta nap maya mui farm kham cheng chia an lai lai ani a man ro tha alo am lo nen na tho asot thei box si lova a sham du ngotang hetia hlamanga anin lem vel hi asot le ani ang chu hun a local deu seta remchang masa anin ngai na le mangai na chu ti pui tlin a oma anin nei tak nge ani mara hi van doi khop maya no pangte ani lai na pan aboral sana anu hovin apa u nau te na an om thin ti chuan nupuya han le ya fa an han nei chuan a fa pa minga lal oi thanga ti in a minga sa a ma se no se ani lai in a thilau maya he ya twar thiam lo ma alunga lenga Hla-In heti hian a han phwa a pui ni chu le mang zu der te la nang chu oi thang ka toy lung run ching lama lokir le ro ti in a fapa asun na hla hian Thinlung a khoi khop mai rum kha chu an zin na zu ina an soma ma buang khwa ani ti an hria chuan oi thang pa zai le lam chu hre tura an nga ya a ma buang khwai ni zongin i hrenge tura ni an ti a ani chuan a ngoi te u oi thang pa in ti chu a hria zong ka hre te na meu maya ma se a hla le zai alam dan chu ka thiam lovani ati po in a i thia mang tia an phut lui tlat awangin a ti lo the lo a angai ve ta a ani la in zu alo in lung puam ve to deuh bok nen ani le khai o nang ta nga khwang hian beng te le ti pa in lam tur chuan a thowa mel mu kanwa min ti la loi thang pa chom khwang beng in ti re pol va yang wal moi lam te le hei hi chen khat chuan mu van lai tlang choi yang lam te le ti te poin an soi bok a han lam ta der maya le
ama oi thang pa nge yani ti an sia chuan an phili an boi ta chu maya tlangwal ho pona an vatlan chuak an vatlang au oi thang pa aron zina alamania ti in akhono tin an ron tlan khoma in chung an khat nga la aleng lo te po tuk vera an da thupa khan chuka da chuan an thu khat tatlat maya then khat la arul mu ang main an ring an fan a klom boka an tlaivar ta thaka zingkol alo e na khwa a han var meu chuan nu hovin aran tal chur maya ni an ti choya som tu anga khop maya e na tur po a in dai lo zok hian ni in an soi heng thil thleng ka han soi atang po hian la le za in Mizote nuna Hmun alwa na satja kan thi thei me la reng he tro bul le lo pian chwa dan ria chuan nun a hne bik thin dam hawala thal fawang kol eng le tur ni pui ti hi I han chui don ti ang chang ni na hoi veli la partin an vul chia ye chatuan ro mei pi pu zun leng azam zo da ya ti tak mai hian Thinlung an hne zwal hian ka thin a phwa chan an zo dan chuan ni kha chu troi tlang ka thu a ka khwa a hara ka lunga lenga ka hoi wang maya ka mu thei ram ngo le tlang tu chu ro mei hian a bom po chiai maya ti hian ka ngai to zui ta a lallula lalla ya a khodin le a khodai mun hlui ni nge in ka sia a an hun lai chuan thoma kong zo in asura se noi nula tlangwal te chu an fekal in zuin nula te chuan ka ti tur re ngani ti in an lom pa te thom no le chafun an phuranga lim le nuam ti min tlangwal te chu an ku rayanga nula te chul him min an noi or thin om si a chung huna chuan ro mei son a bom po chiai to anga khang hun lai mi te chu he le lunga hian an tak samoi na zong a luang ral to ma se atlang le mo le ro zong ala dang chuang si lova a om ngai na le om renga ro mei son ala bom po che reng mai bok si a chu wang chuan chatuan ro mei ka ti tamai ani ati fawang ni eng tlai tla amoi ti un zan khwa thiang thasik kong chung si ar pol ria ye sor thapui khian kan van phazola en ro ye tleitir leng naw non rin hyang lai twal len na a han ti te hi a tha in a van ril tak heng hla ti chuan Mizote nun zia a pho chhuakin atar lang ne te asin zofa te nun le Thinlunga Hmun alwa to alwa renga alalwa zel don bok ani kan rama Christian na alo lu atangin ke ni Mizote Thinlung ne tu chu Zion tlang Bethlehem Calvary Jerusalem ti le adang tam takte ania lali swan kan swal na zong phura kan twar ai twara anun ahlan ral thak na Calvary tlang luru Hmun anti te hian Thinlung ati tuiral thina mitui tam tak ati tla to ala ti tla zel don bok ani pate chuan ni la Calvary ta Zion alangem ti hla thadeu mai a han phwa alangi o thlirang u Calvary thlirang u kan chatuan ram malang ti in he hla chang thumna kumthar pangpar avulta suilung leng le thin ti hla hi ti han chui le don ti ang kumthar pangpar ati tak mai hi hun le kum le ni te ain her liam zela khwanun adwan lok angin na hlui te lo trila na tharin aron thak thina pangpar te po an hun bi te an moi na te ron pho chwakin mihring te thliratan alo par thina pate chuan ka hoivel roya khobung dai kham choi chunga chuan klai zong kung hi ading tlar thlaya khai kum hlui a her liama kum alo thara khobung dai kham choi chunga klai zong te po in an par hun chan hai ha lo mai siam tun adwan ang chen an lo par bul le ta ani himale ti in kum thar pangpar vulta sinung leng le thin ti in hla ka phwa ta ani ati
he la hian a phun kim khopasin kalvari zion thinlai thum ang tizing rau thasiang an loi na run mel mu lo ngai lai lalpa lung lo tui kum thar pangpar omahar tin kim ka donin ka thinlai zing ria ye ati thot mayani heng ha thu te hian Mizote nuna thu anei nget tata alung len thakin a hu hova sakle mi malin sakpo in lalpa lam le khovel lam thilte min ngai to kop tira nun ane tak zet chin phawang khwa lo theng tho a Mizoten wang pui lung len kan ti hun ain her chwa ka ni kha chu patele dam ha chuan cho fu nila voin chu iram kal te ang ti in anin zui chwak naka an kal zela thui fe an kal hnu chuan lam sial puk an thleng tahlol maya puk chung chu an han bi a ta chuan eng te kami nge ti po sha lo ru ro alo am khom treu maya an chan bun chuan an en renga o heng ru ro te hi eng ta kami tak ni ang mo tu te nge an ni ang le are to mel sia kan pi le pu te an in run thin la ya an mi tha te ruang an da khom em meni don chu le kan rama Christiana alo lu ma le pathian thu po an oi ma thi te an ni om si a chatuan nun na an sang phak angim le an sang ve phak lo an ni chuan an va khongai thak tak em ve o ti in an en renga ti ngai na dang om hek lo le a to pa chuan heti hian an ti taringot maya chandam na le chatuan nun na hi ke ni sei phak po ani hau lo maya pathian thu ani e adu le a chandamanga adu lo le a chandam lo wanga hote ke ni thian don hi chuan ingai to buai vak du lo mai te ang hetia kan lo song to chiam hian omzia anei lo ve a kal son zok meng nyang an ti a dam hava chuan heti hian Hla-In han thwa ta a ma na pi pulen lai chul nu om har ka don changin silung roala zamwal an liam tin kim ka don ngam lo ve zaleng don toy sen sir siar par sai ang an lo ngir na don lung run mun le ram lo zalam tuang chul zo ta e ka don ngam lo mangai na khwa war ma fam zong chu khwa ro mei tlang kai chang sir wa nun the thar le thin kan nun thang puan anga chul tur oi la rel ve la o ti in he la thu hian Thinlung ane te asin kan han ta lan ba ga khan tur ni pui kol en chang khwa thal ro me zam le ta chol li lai par zaleng lung kwai tan moi ti te khotlang jing ri riai zaleng khwa moi tu vul lai mual liam ti te len tungir tling tra lai dung thul ti te fur khothiang thing ri nim chol li liai hi amoi mange ka trap mar tlang chim hlei thlang le chak tiang deng zel o han ti te chul thei lo wang khwa leng to thafam chang to ten rai ra riang chuang tin kim don zo ke hi min sing thei bik don em ni a han ti thot mai te hian avan don kim ti te reng em ve o Mizote Thinlung ne em helung kwai phwa tu kan ni masa te kha an bhan ngai san om te reng ve zai le hna hian Mizote Thinlunga mun alwa to a alwa ze lang